Okay. Tadda ti manit yung nagtinugan. Kat ni agtod-todo. Manen nga talagan. Wala ti tiyempo dito eh. Bandami nga talaga nga. Todo. Nusan kat. Mamdama. Aginit. Agtudo. Mamdama. Aginit. So ako na da diti Oregon. Ti weather kanon diti Oregon kat bipolar. Inya nga mawawatan. Mamdama agin init. Mamdama agtudtudo. Mamdama agis isno. Yoy. Okay. Okay, kablawak amin da kayo nga dalita Pilipinas tinaimbag nga oras yo ket sampai kumata nakaradkad tayo amin. Alright, ti pagtungtongan tayo manadaman dagiti banag nga ikante ti pagtungtongan, ikante ti atensyon nga mangyari ta Pilipinas. Alright, agsubli tayo malpas dagitoy. Okay, ti kahit kuman nga pagkwanto yung kat da dagita ada dagiti issues dita Pilipinas nga kahit yung ikan iti ikan tayo mata ti pansin. Alala ito ito kalapag kumpiron tayo man ito nangyari iti kaso ni Percy Lapid kan ito kaso ni Governor Ruel Digamo. Iya. Atla kami nga dati medyo pagka parehasan da. Ta siyempre DOJ ti handle kada gito mangyari ta Pilipinas kada gito crime di ta Pilipinas nya. Ket iti time ni iti part ni Percy Lapid ket idi natiliw jay suspect nga ni Joel Escorial. Number 1 ni narami dakat nagpa-press conference na kadagos niya. Nagpa-press conference na kadagos nga in-interviewan ni Joel Escorial, nagistorya mo ni Joel Escorial. Inkantanan dagiti dapat nang ikantan. Itimot bangir itimot part ni Ruel Digamo ket natiliw da napatay da dagiti mga suspect nga madamo dagiti natiliw da ket ada ti duwa nga inkwada iti witness protection program. So tinkastada di anya. Kunada ngam natiliw lang agpa sa dagiti duma. Awamot iti nangyari nga press conference. Nya no i-compare to kung ni Lapid ka talaga nga pagtiliw da kini Joel Escorial conference nga dako siya ikot pagtiliw da kagal witness protection program awan iti press conference. Nya so ano da dumakat kanya ba timang mangyari iti dagiti kaso dita Pilipinas nga adati kaslang Adla kumbaga tayo katahan nga patas iti panang handle da iti kaso niya. So nga no dumati nga mapabasol lagi ti tattao nga agsaludsod. Kan
ini-interview na jay may sa nga nalipatak tinaga na jay PNP jay babae nga di. Nalipatak tinaga nang misunat nagsaok at kunana kat natilida dagiti suspetsa kat kanya na inbaga na kat meron kaming idea kung sino ang mastermind pero hindi pa namin dapat sabihin kung sino. So kumbaga dati idea da no sino iti mastermind inya. Itimot parte ni Bantag o ni parte ni Persilapid kunadan di nagi-interview da nagadong interview dito interview ditay out of 160 suspect pinanaganan da nga mastermind kat ni Bantag. Wala gusto inkarga na amin nga interview da bantag nga kanayon bantag nga nagusti inbagadan nga isunan iti suspect wano isunan iti mastermind. Inya nakabaliktaran mo't iti nangyari iti biyang ni Ruel Digamo ta kunadalang kat meron kaming idea kung sino ang mastermind. So, iti magyari. Okay, santo iti manon iti nalpas iti final press conference da di ba nagsaon ni Remulla inyati kunana iti time ni General Bantag iti time iti Persilapid kunana this case is already 95% close. Yeah, 95% close kunana kat sa idi nalpas din inbaga na pa nga pinanaganan na pa da General Bantag kinisulweta kayong mga wag kayong magtago harapin niyo ang kaso kunana pa niya da kanda General Bantag kini Zulweta so nga innaganan kumbaga ijayin nga bandan ka talagang tinuldukan dan nga ni General Bantag kini Zulweta iti mastermind iti nalpas iti nagsaw ni Remulla nalpas kanon ya kaso ijamot part ni Governor Ruel Digamo sa palimot malapit nang matapos ang kaso napay ko na sa mga suspetsa hindi handa kanong mabalin pa nga ibagano sino dagiti mastermind. Nya ko na hindi pa namin dapat sabihin kung sino yung mga mastermind pero malapit nang matapos ang kaso. Isuti ko na kwamot ni Ruel Digamo iso nga kwa niya nga taday iti mangyari nga iti kasla nga iti justice system iti Pilipinas kasla nga patas iti panang handle da inya ang patas iti panang handle da iti sabali nga kaso talaga nga nataltal jay may nga tao nga hanpay nga siyempre kung nato yung orkat iti mangibagala no ti tao kat guilty kat ti korte. Siyempre ang pala nga naipan iti korte inbagadan nga tao kat isunan iti mastermind. Isu nga isu ti tinaltataltal da nga natata isu ti mataltaltal ni General Bantag. Iti mo't bangir awam mo ti ibagada. Andamot nga kayat nga ibaga no sino iti mastermind. Kung nadalatan nga malapit nang matapos yung kaso. Pero hindi namin dapat sabihin kung sino ang mastermind. So makasya iti iso nga siyempre karagiti tatao ang timat nga mabalin nga mapabasol dagiti tatao no suportaran da jay suspetsa suportaran da ni Bantag ta siyempre kita tayo matagayon mo timang mangyari mo. O tata tinangyari tata itata santo timang mangyari tata kita nyo awanan kaslang awanan iti mangagtayon iti kaso ni Persilapid awanan ti mangagtayon
Awan ti mangagtayon iti kaso ni Persilapid kasla nga nakuberanen iti sabali nga issue jay kaso ni Persilapid. Iso nga jay hustisya para piman kini Persilapid awan napukaw inya nga piman ti pang kuandan iti hustisya para kini Persilapid awan napukaw ta awan mo ter aramiden iti DOJ nga talaga nagbuntog ter aramiden iti DOJ. Dapat kumatin kastada gamin inconcentrate dalang iya kaso ni Persilapid. Jay gamin kumati naramid iti DOJ. No apay mod gamin nga sabali ti inaramid da. Dapat kuma, no panunutan tayo, inconcentrate kuma iti DOJ. Iti kaso ni Persilapid. Tirigat na mod gamin. Apay palang gamin mod nga kinargaan da palang tinagad ado nga pinatungan na pala ang tinagadado nga kaso ni General Bantag. Deta agamin iti nang paggulo iti sitwasyon ni Persilapid. Iso tinang paggulo. No mapansin tayo, iso tinang paggulo. Actually kat mayat kuma ididamdamon iti iti panang kwada iti kaso ni Persilapid. Tirigat na gamin. Deta pinatungan na palang matmanang gamin ti sabali nga issue mo't iti kaso mo't iti partin mo't ni Bantag mo't. Itatan na pukaw. Inyay piman tinangyari ni kaso ni Persilapid. Awan. Gumang kulang mo. Siguro adamot ti kamalin iti kwa. Ang kulang mo ang siguro adamot ti kamalin iti partin iti Lapid. Iti pamilyan ti Lapid. So kanyak lang mga analyze kat kasamot lang ada iti basol iti pamilyan iti Lapid iti karkaro iti attorney da dapat kumakat nagsauda kumanga wag mo nang patupatungin kumbaga ay mabalin nga i-concentrate tayo pa iti kaso ni Persilapid before yung patupatungan iti kaso ni General Bantag. Iso kumatin naramid na ngay. Kasla nga, dagiti kuma attorney, dagiti advisor kuma ni, nagano ya, kabsat nan. Nalipatak. No, di advisor kuma iti Lapid family, dapat kumakat imbagada, nag-request daw, nag-petition daw, numabalin, i-concentrate pa iti kaso ni Lapid. Bye-bye, anda pa kumang, aguray pa kung mga malpas iti kaso ni Persilapid saran to accusation ni General Bantag iti konforme o ano niya iti kastada nga mang pato-patong iti kaso kanya na basta ti concentrate na pa lang kuma ket ti kaso ni Lapid tata awan magulo iti kwan ini Persilapid magulo. Iso nga I don't think nga talagang masulbar na iti kaso ni Persilapid iti mangyari. Karkaro tatta. Awan. Kaslangan-langanin. Oray mo't lang manon iti ko ni Ruel Digamo. Baka kasta tumot lang ti pagbagsakan na reto eh. Nung makita to yung tumot lang kat kas tumot lang ti pagbagsakan na reto eh. Malpas ti investigasyon, bla bla bla. Awan iti kaslanga itudo naman siguro iti mastermind ng awan lata kasla nga mamdama sabali mo rin nga issue ti umay nakuburan manen awan manen iti hustisya nga naitid iti pamilya Digamo awan iso nga namupay kasi mangyari dito sa Pilipinas iti system iti Pilipinas iso nga awan nga talaga iti talaga nga problema iti Pilipinas iti justice system na talaga. No, mabaling ko makati-concentrate na lang kuman iti may sa kan nga jay nagadung chichiburichi nga awan mo lang mararami da. Kung baga, timang mangyari mo't gaminita kat kaslangay nga kwa kaslangay nga for baybayandan nga masulbar jay kaso aslong jay kasla kumbaga agpapugi da
Lagi authorities ko makatagpapugi na at first. Siyempre, social media, pa-interview dita. Sumikat na piman, nga dati mararamid da. Iti final, awan mo nga talaga tinaramid da. Talagat nga nasulbar niya kaso. Kaya hanggang interview na lang ay siyempre piman at sumikat da. Nangyari nga awan din ipakulong, although iti part iti kaso ni Ruel Digamo kung iti talagang kitkitaan da nga talagang mastermind kat ni tiyang kapsat ka ni Henry Tevis kini Arnie Tevis. So iso tikas lang nga makitkita nga suspitsa our mastermind ngam siyempre ang payamot nga mabalin ang damot nga mabalin nga ibaga ta awang payamot iti talaga nga final santo ti maysa no ti pagpisaran da lang iti panang ikulong da iti maysa nga tao wano panang ibagada nga dahil kat mastermind kat iti witness nagadumakat awang mood gamin iti gamin nga iti witness lang gamin kat kaslang nga hamo nga talaga nga matalok dagiti witness kan gadumaya kunada nga ron iti witness mabalin nga matulagan da mabalin nga dati mga katungtong kanyada at kasi ibagayo bla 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 matangdanan da lang sabaliti tududa at yamat iti kuha na iti witness iso nga nagrigat oray no ikuha na iti polygraph test kat iso matlaan parehas tumatlaan right no i-compare to iti mangyari dito Amerika talaga nga handa launay nga kuha iti witness nya adaman siguro iti parte iti witness iti korte nga mostly dito no agkuha kandak iti investigation kat forensic wano usaran dati science nga talaga tapno ma-determine da no sino nga talaga iti suspitsa ya kalagyan nangyari jay dagi estudyante ita partin ti Idaho nga natay da through stabbing kati talagang inusab da nga talaga kat forensic examination science nga talaga iti nagkuti dita iso nga talaga nga natiliw jay suspect nga ng saksak kadagiti estudyante. Haang nga dyan witness. Ano witness? Diyan ko na ito yung witness lang awan susurbi na ti witness kaslaman lang manon nita. Mangyari, kita nyo kindi lapid, awan. Lapid, dagiti witness, dagiti mo't lang balod. Ganyan nga, dito. Ipre dagita balod. Apay matalot mo di dagita balod. Ay. Santo ti maysa tinapansin ko siyempre iti politics dita Pilipinas. Usually no dati matay no dati mangyari ti maysa nga politician ti mapabasol. Diba no kaspargan ti mapabasol ket jay karibal na uno jay kalaban na iti politician jay number 1 nga kalaban na isu ti number 1 nga suspitsa. Sumuti talaga nga mangyari ta Pilipinas, hindi pailaan kat kastaon. Siyempre, nugya tao kas paregan no ni nagtagkamsat nga TVs iti nangaramit example tayo lang nga kung may bagbaga nga isuda. Mas paring isuda. Apen damot lang nga nga panunutan nga siyempre no aramidon na di ay iti maitudo isuda. Right? Naramidon da nga ambushin daw no patayin da ni Governor Ruel Digamo ti pagbagsakan namot lang ti pagbagsakan namot lang ti investigation no ti suspitsan tumot lang ket da Arnie dagiti agkabsat nga TVs isu nga no palpanutan ket ako mo no mabalin siguro ng agbalin nga suspitsa ngam no jay kunong maisurat tinang aramid kasla jay nga kunak kasla nga agaramid ka itibanag apingi nga agaramid ka itibanag no sika kat
naanad ka, apay nga garamit ka iti banag nga isumot lang iti mang itrap kanyam, nguno isumot lang iti mangdali kanyam. No, eliksip lang nga, no, dati tangtanga na dyan mastermind, iso siguro, no, siyempre, no, damot panunot na, nga aramidon di ka dyan. No, dati panunot na Tevis nga kapsat, ang damot nga aramidon dyan. Ta siyempre, no, once inaramin na dyan, iso damot lang may tudo. So nga, antayo pa nga mo, iti talagang istorya na wano inya ti mangyari iti ito'y kaso ni Gobernador Digamo. So kasi iti ito yung reaksyon iti mangyari dita Pilipinas compare tayo yung nangyari kanda lapid kini nangyari kini Governor Ruel Digamo. Dati medyo pagkaparihasan na nung siyempre yung panang handle iti DOJ medyo sabali. Yeah. Alright, kamsat ko sa atin to susubli iti sound iti telepono into nagsusubli tayo manang. Alright, bye-bye.